Chini borok mwnwi rok. Nok chini chini joto no chini nangkukgo. Chwng nugo Bangladesh ni borok phainai rok burum burum nang twi phailai hwnwi chwng khwnao. Chini nok phai tongna jaga kwrwini bagwi jaga bo wngwi ma tonglai rok. Nini yago jeswk phano rang puisa tongdi, mai tongdi, rang tongdi, kanna chumnani kaham tongwi tongwi mano. Nwng sara din, sara din jekhano anando khe tongwi mano. Kintu salio phaiwi nini tongnani nok kwrwi hinkhe, amo para dima o swngcharo tei kwrwi. Ar nok kwrwi tamo, abo ang niji khe manjagwi phai ang sio hai. Nono tini kubui kok sai khna. Chwng jotono borokni bwsarok, chwng Tiprasarok. Kebo agini dino kebo chwng gwnangni bwsa kwrwi. Ang cherai phuru norok joto sinimani ang abo 90% borok ang sinio. Ang cherai phuru ang kha sini siya tei abo sai mano. Kha si ba ang jakha. Hojama kharma rok ni khe a jaga to somni nukhung rok. Nokno jodi sorkarni kaisa niyom tongo, tabuk chini block bo kaisa niyom tongo, bosoro je rang rohormani chwngno sorkar chini block o, a rangno joto swbaiwi kagoj potro ready khlai, chini rang o jaga o jaga khoros wngkha hwnwi kagoj ma pathoro. A kagoj pathormani complete borok report mankhe se chwngno teisa nok rohornai. Teisa rang rohornai. Hingke tabuk chini ono nok rwmani, ono jodi nok complete khlaiya, hingke nong se ukulok tongnai rok borok bo tai manya. Nokni bagwi borok atwi tongnai. Boni bagwi jorani bisingo chwng je kunu samung khlainai nango. Jora kebo nasini. Jora bini mote cholini tongo, jora kunu ni kiphilwi phaiya. A jora kiphilwi phaiyani proman ang nijibo tongo. Norok sai mano, ani dol rok, nang kwbangma bai bondhu rok, ani nijini bo. Doctor tongo, engineer tongo, kotor kotor officer wngwi tongbai kha. Karon tangwi je jorao samung khlaiya tongmani borok a jorao samung khlaikhe chwng khai seler khlaimani bagwi tini o obostha. Ano tabuk jodi sakha ta, omo chairman Bangla rok complain maya, Ingraji rok maya, te thangwi pori swrwng phaikhe mara mansinai o mani. Karon ani jora lai phaikha. Ang jesa a jora swrwngna jora tongna, a jora swrwngna jora ani lai phaikha. Ang tak jesa phone sadi manliya tei. Sudu tabuk tamo khe man afsus khlai man afsus. Kaj kunu khlai manya. Chwng bo amtwi wngnai. Chwng jodi tabuk chini bwsa bwtwi rok jodi o je kaham khe tangwi kwlangmaya, kaham khe kwlangmaya hwnkhe lachimno thangna chwng sudu afsus khainai. So ang jodi agi omo hai khlai kha khe, tini ang wngya phano ang bwsa rok le tamo hwnwi. Kintu manliya bai. Aboni bagwino je kunu samungno jorani bising chwng ma painai, jorao ma khlainai. Tini o nok o chwng jorani bising pai phai khe, o uansa ukulok tongnai o, borok bo jorao pai ma phainai, borok bo bongni samungno khlai manai. Mo chalo tongmani yagulo chwng tini jara beneficiary rokni bisingo bo waini waitham rokno kunu kunu beneficiary rok mankha. Haiphano aswk rangni budget wngya kho. Mo 2011 ni social census, mo census ni onusare no jotto nok mana nangnai. A jorao je Bharat Sarkar je chaloknai, jotto nok mana nangnai hinwi no omo hai khe ekta project ba prokolpo toiri khlaijak kha. Aboni bagwi sara Bharat borshoni jotto rajyo no, bishes khe gramin kamio tongnai rokni bagwi, je borok nok kwrwi, je borok lama kinaro no kam tongnai, chini oro kwrwi phano, Delhi hai jaga rogo, Kolkata hai jaga rogo, kwbangma rajyo rogo amai kwrwi rok nok tang tongo. Thik abono uansugwi no a jorani sorkar rok omo hai prokolpo toiri khlaikha. Aphuru chwng mano tamo Indira Awas Prokolpo. Indira Awas Prokolpo ni age tabuk abono badrwi bumung rikha tamo Pradhan Mantri Awas Yojana. Te Pradhan Mantri Awas Yojana o chini Hejamara RD block o 3212 gram. 3212 jon o kino nok hanani kok. Waisa bai nini rang tini hamya phano, kino nini rang hamnai. Waisa bai 3212 jonani nok ni rang nini account o hap. Dini o phai. Kintu oro karone karone account o ba Aadhaar o idik sidik ma bai kaisa usit gele. Kintu abo songsodhon cholibo. Je tabuk chwng khnakha, puila kisti o 48,000, 48,000 nok hwnkhe motamuti dalan nok 3 inch khe paridi, 5 inch khe paridi, janala jora ma kanai tini 48,000. Tin nok kwrwi tangna hwnkhe, tola pakaiwi saka tin rinani hwnkhe, bini komse kom tin nok rijak nangnai. Ayang pala kaiwi tin rina nangnai. 17 foot by 14 foot nini nok. 17 by 14. Abo nwng dalan tangna thangkhai, oi je dalan tangnai, lintel, lintel dalai je manchwng. Rod bai khe puila o tola o nwng dalai ma khainai. Janala jora dalai ma rwnai, eba ma rwnai rod bai. Janala jora thepana aphuru o rod bai ma rwnai. Saka o nwng rod bai ma rwnai. Ono niyom. Boni bagwi rang kom phano o 48,000 nini janala jora thangkhai, aboni pore khe nono tai 50,000 rwjago. 50,000 rijak kha. Abo bai motamuti nukdi janala par khai khe. Sir, no, yang. Janala par khai, nwng ayang pura puri khai di. Aboni pore khe no. Number kha de. Tai 32,000 khe 1,30,000. Aboni logi logi, aboni logi logi tamo nai. Chwng khnakha khe tai 45, 90 din, 95 din, orthat 20,000, 20,000, 100 bosor rok lai tei 20,000. Abo wngkha mannai. Tei tabuk o nokno naithok khai tisanani bagwi norokni jerokom daitto, chwngbo aswkno daitto, jonoprotinidhi wngwi. Chini block o jodi no rang nawi nok tangjakliya hwnwi report hamya India government aro thangkhai, state government aro thangkhai, nini sai ulo je manani muchungwi tongnai rok ba card gwnang rok, kintu borok a beneficiary mane a sujug manla. Karon bwskangni borok se derari kinba. Hingke ukulokni borok tei dera sinai. Aboni bagwi ang twi tang thung. Chwng khe sao je village committee nok naithok khlai 100 ni 100 nok je rimani joto norok nok kaham khe tangmani thangkha. Aro village committee no puruskar bo rwjaknai. Chwng tini oro siniya. Engineer, panchayat secretary, tei RPM ba RPS, tei oro je chini chairman, vice chairman, borok bai bo chwng MLA, MDC, block chairman rok para para gurinai. Para para guriwi nokni nokno chwng nainai. Je nok khe tangkha. Tangya ni to rang manliya. Ekbar o nwng tung thai khna kha chwng. Jani muna tini 20,000 chulu. Ani aro khorok khoroktham phaikha. Dam kai kisi le bai 10,000. 10,000 ang se to se bank mai ka kan ko. Phone phan switch off. Tao khe thana da sana nang hwnwi sai ko. A 10,000 twlang ni se. Bole khom khom mui tongya ki tham puri nang sai no. Phekma se ham ko. Nini jibonni bagwi abo kintu ekdom tamni bono black list o khaijak sinai. Nwng tei maliya. Khali bo maliya, bali bo maliya, nini Aadhaar card to aro habwijak le. Nini ration card bo aro habwijak. Nini account bo aro habwijak. Nwng tei maliya, nwng sorkar rang chamani ses puino tamo khainai. Baidhotamulok panchayat secretary in charge je tongnai ba RPM, nokni birudde je nok tanini birudde thana o thangwi case ma risinai. Thana jokhon phai somsong sumu khai sanjao nokha asuk phaina, nokha basa phaina, nwng biyang kharwi tonglaila. Boni bagwi no khub sabdan. Boni bagwi no chwng tini chini bo samung tongo kwbangma. O samungno yakarwi bono norok bai kok sanani ma phaio. Onek borok kaisa ang le oro de, banga kok khnai tamo nang nang sa sa. Ang twi ya kintu. Chini ya kok borok twi ya kintu. Are ekta TV theke ni yang thanda aro asuk phai. Boni bagwi no somaj to chwng naithok khe twlangna nangnai. Chwng haino buini jati bo mai chao, bono jati rok jeba unnoti wngwi tongo. Chwng a unnoti o chwng thangmaya kho. Borok chwng haino sorkari nok mano. Borok chwng haino loan mano. Borok chwng haino rega mano. O rega manmani, loan manmani, rang manmani, abono khub jotno khaiwi, bebohar khaiwi, nijini songsar naithok khe chwng thangmano. Aboni bagwino chwng tini omo seminar ma khaio, ang asa khlaio, norok jotono bujibai khna, tamoni bagwi Pradhan Mantri mo Awas Yojana ni bagwi chwng para para guri ma tong, elaka elaka guri ma tong, jotto village committee no kaisa bo chwng bad riya. Jotto village committee, nini Esraio, nini Poschim Tokno Chandpur, Modhyo Chandpur, Purbo Chandpur, Twisa Mungkrui, tini oro Dumrakari do, Poschim Tomakari, Purbo Tomakari, miya bo haino, nini Surendranagar, Kamusara, Baikunthpur, miya bo haino, Barulbon, Bharat Chaudhary, aboni age nini Meklibon, Purbo Singna, Sharad Chaudhary, aboni age Ramshankar, nini tamni bono Sankhola, Sonaram, o VC rogo thangwi chwng jotto bai manwi kok salaikha. Chini ekta biswas wngkha, borok hamjak baikha. Norokni keboni rang hamya tongkhai, norok chini sir no proshno khai mano, video song, video tongo, chwng tongo. Ei je kok salainani exchange khainai je sujog, proshasonik ebong jonoprotinidhi norok bai je nok khungsa o phaiwi nok kaisani borok chwng, nukhung kaisani borok, nukhung kaisa o phaiwi kok alap khai manmani abo belai kheno chwng khatungo, norok khatungo. Karon chwng agi bo thangwi kono kono village committee o jottono paikhana nok ribai thani thangnai. Chwng paikhana nok khungsa khungsa baje abo tai paikhana tai nukliya. Khino khe bukcha ma hai a paikhana nok khungsa ma kwrwi. Nok tongo nok, a nogo pun musuk dai kwrwi. Nangya khe nok kanta phano sorkari rang bai nijini porishod ni rang bai. A rangno, a rang nok tangkha, a nok bising bai bini musuk bai pun thwi tongya. Bo khe nok hamya o thwi tongkha. Ang twi tongkha. Hingke yang kuno to latrine bangdi bo tongkha. I belai khe hachal tongna nangmani lama khe i. A je paikhana ni bisingo je rijakmani. Abo bo lama rok khitar jak rok. Rang sini tisai twlang kha. Boni bagwino tini norokno o kok rok sanani, norok bo practical nukjak, norok bo chwng haino, chwng norok haino. Kaje o thansa khe kok salainani norok bo sujog se manmani. Boni bagwi norokno bo bisas khe chini Hejamara RD block ni BDO saheb ni chaitokmung bai. Chini oroni chini BAC chairman, MLA ba ang niji bo. Chwng sudu protinidhi vote simi rohorwi asuk tongnani ya. Chini samung jemon nok ni beparo chwng norok kok salma hai, kunu para phano twi mani ya kebo ma tongnani, mane ma tongya wngthung. Kunu parani member rok, chairman rok, jekunu village ni norok twi ni bagwi rang obab kwrwi. Mini deep well tongo, submersible tongo, deep well tongo, jotto jaga o. twini bebosta khainai. Aboni bade bo RD department no jeta protek village committee o hand pump jeta kol jeta aro nini kuno phano thangya. Tamo se ri bo layer manjaya twini. Hiya kai kaisa mo kol ri phano kol twi thangya. Abo ni aro chwng gari bai 15 kaun twi kharinai tongo. Gari bai koi bosor kharinai ba? Boni bagwi permanent ekdom sthayi twi wngnani bagwi, karon twi sara borok banchi maya. Abo norok bo nongni para o nongni amchaio twi rok kwrwi khe sadi lama. FFC ni 15 Finance Commission bai chwng sai tong hwnkhe sorkar tongo, sorkar thangnai, kintu chwng jara public rok nongni ba awas tisa nango. Idaning kalo chwng je nukmani chini Hejamara RD block o kwbangma lama chikon chikon phantung tongo, bridge sori kotha it ni lama wngkha. It jena kwmai wngna nangmani. Onek jaga chwng nugo, khoka wngjak it kwlajak. O it bor thangna tai kisa ni nok kasamani nok kaose. Amtwi wngya namo sorkari sompot hwnwi aro thogwi ba tangna nai tongmani aro thai tabdi. Omo daityo norok ma nangnai. Jotto lama tei Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. Jeboro Khowai di lama thang tongo. Tai 1-1.5 bosor pore omo lama tei busuk rok tei gari lai sino. Desh, jati, somaj unnoti wngkha khe lama, tarpore nini lekha pora, aboni pore twi, aboni pore nok, jotto kisu no tabuk twrwk twrwk develop wngwi tongo. Mo develop wng thani norokni borokni sahajyo nango. Oro kunu rajniti ya. Kunu rajniti ni bagwi, kunu labh ni bagwi, rajniti labh ni bagwi tini oro program ya. Mo wngkha chini nok chwng, orthat chini dophano chwng bahai khe upgrade khaijakma. Obono kok salaina bagwi se tini oro program. Jotono teisa sari jorani hambai rwui ani kok borok paikha, khulumbaikha jotono. Tini salsani workshop, tei kok salaimung panda, je je lukurok PMAY nok mannai, je benefit mannai rok, joto beneficiaries tini oro phai manjak lai khe kok salaimani panda o. Chini panda o phai manjak chini borom gwnang MDC, agini simi Tiprasa dophani bagwi samung khlai phaijak chwng joto sai mano, chini borom gwnang Rabindra Debbarma, tamo chini BC chairman Hejamara borom gwnang Sunil Debbarma, tamo chini Hejamara BDO borom gwnang Kamal Debbarma, tei o jaga Rubi Twisa, Noagaon, tei Borkathal BC ni chairman, vice chairman, jotono ani khakchangma tei hambai yapharwi o PMAY nokni twi nono kok kisa thainwi nwng bwskango janagano. Ani slai swkang kok narwknairok chaitokha je o PMAY no joto family ni account o omo 1,30,000 rang hapnai. Puila installment o abo 48,000 hapnai. Je je lukurokni hapkha borokno koinai nongni nok chengsidi. Ar je je lukurokni tabukbo account o habya kho, norok ta uanadi, norokni account o twrwk twrwk hapnai. Karon official samung khlai thani kisisa problem wngwi mano. Sara Tripura o no nokni o rang habwi tongo, portal kisa network o problem o. Salo hajar dui ek khai habwi tongo. Aro bisi chini hajar o 200 300 rok khe habwi tongo. Karon chini block o simi se, chini ADC amchaio 3200 ni slai kwbang lukurok ono eko o subida o sep mannai. Hingke nok tangthani tinta system o tangwi mano norok. Jodi kunu lukurok, kunu family, kunu poribar jodi no uansukha je 1 lakh 30 manma bai ang teibo ani yakni rang kok sinani, ani nokno teibo naithok khe tangwi tangnani hwnkha hwnkhe bo pura full building tisawi nok 17 foot by 14 foot, 17 foot kolok tei bara khe 14 foot, aswk minimum tongna nangnai. Phiya ang jodi uansukha ani yakni rang riwi teibo kotor khe tangna khe abo tangwi mano. Tei kunu family romdi ang riwi manya, ani yago aswk rang kwrwi, ang a rang bai no nok ma tangnai hwnkhe borok tei kisa jodi no abo full building omo hai khaiyawi half building phano khainai khe khaimano. Ordek dalal tisawi tei baki bera khe tin amtwi hai khlaimano. Hwnkhe amo phano ang maya, amo khaina phano aswk rang kwrwi, amtwi khe tola pakka riwi, pura bera tin tei saka tin, amtwi khe bo nok nwng tangna khe tangwi mano. Hwnkhe o jaga tabuk puila installment 48,000 hapmani yagulo nwng geotag khlaina nangnai je jodi no full building ja suru khaikha khe tola foundation rok riwi at least nini lintel jora, jamla jora nini nok paijak khe abono nini panchayat ni rega master khe GRS othaba panchayat secretary sawi o nokno photo bui geotag ma khlainai. Khlaimani pore no nini account o next o tei 50,000 rang hapinai. Ar je lukurok bera tin, ordek bera, mane half building khai tisanai, bongni hwnkhe tola ni simi lintel, bono khe ulta se phainai. Abo khe bo puila swkang pala khai saka tin ma bugrwnai, sakani hwnkhe je swk jora nwng half building tisanai, amswk jora nwng tin bai ma phunuknai geotag khai phuru. Hwnkhe je lukurok tola pakariwi bera bo tin no, saka bo tin no, bini bo amtwi no, saka swkang tin bui ma phunukgranai, aboni pore nwng abono geotag khai phuru je nini bera tin, tola pakka to tongnai no, tei bera tin, hwnkhe paithago doga jamla thepajak ya kho. Abo khe last installment hwnkhe 32,000. Aphuru nini aro 32,000 hwnkhe nini nokno nwng pairiwi rong tong riwi aphai jamla doga swnamwi nwng aphuru khe nini a nokno basiwi mannai. Kahai khe nini nok complete wngnai. Ar 1 lakh 30 ni jagao tei kaisa nini kaham ego plus point hwnkhe, nwng jodi nini nogo samung khlaina muchungkha hwnkhe nini nogo samung khlaiwi, abo je nwng nini nogo samung khlaimani abo manglaiya. Nono rega ni bisingtwi khe nini rega ni account o nini rang hapnai 95 din ni. Nwng nini nogo 95 din samung khlai mannai. Nini nogo jodi khoroknwi tongkha, khoroktham phano nwng nini nogo samung khlai di, nwng amoni rang manwi tongnai khoroknwi. Mane total 95 khe nini hajira nwng mannai, total abo wngnai 20,000. Hwnkhe 20,000 plus 1 lakh 30 hwnkhe 1 lakh 50,000. Hwnkhe 1.5 lakh wngkha nini bagwi ono tongthani nwng sep mannai. Borok bai bo BAC chairman nogo saka loan nahana kai nahar mano, nini ono 1 lakh 50 bai motamoti pai phunugwi mankha hwnkhe nwng building kotor tang sijak kha, rong rinani jamla thepai maliya maya kho hwnkhe nwng nini nokno phunugwi nwng bank o loan nahar mano 70,000 jora twi. Hwnkhe ang khe koinai loan mane lakai, lakai na khe nwng ma sunai. Hwnkhe abo slai lakai na haiyawi tangkha khe no belai chanai hinwi ang uansugo. Tei norokno koio je no, jehetu no government sep riwi tongo, nok tangwi narwkdi, karon nukhung kaham hwnkhe se chini thinang kaham wngnai, chini amchai bo kwchwng wngnai. Chini amchai jodi nok khub hamya, chini bwsa bwtwi busukrok jodi nok hamya hwnkhe chini bobishyot, chini thinang, chini bwsa bwtwirokni pora suna twi khe bongni poribesh bo chwng kaham khe mannani nango. Karon chini cherairok hwnkhe chini thinang, chini cherairok no chini bobishyot. Haini bagwi chwng uansugo, ang personally uansugo je khoroksa Tiprasa adong wngwi je ani Tiprasarokno je sujuk phaimani abo ang rinani nangnai. Mankhamu je chwng jara jara oro building gwnang nok rok mannai tongo, jara nogo bike gwnang, TV gwnang, omo hai rokbo, fridge gwnang, omo hai rokbo nok mannai tongo. Kintu cry area o khe o je bike gwnang, gwnang, fridge gwnang, building nok gwnang, omorok gari gwnang, borok kintu o nok manwi manya. Jodi kaham khe survey khlai nai khe, hwnkhe chwng muchungo je nok gwnang thung, bike gwnang thung, je phaimani chwng bono jotono rinai. Ar tei kaisa o jaga rajniti ni bepar o waisa waisa phaimani chwng lai thangnai salrogo nukjago je nok othoba tei kunu sorkari sujog subida manmani hwnkhe chwng je ruling party, jesa rajnitik dol phano thung, o party ni uklogo flag twiwi chwng himnani nango, othoba chwng nugo amtwi hai khe lai thangnai itihas o je nwng sorkarni sujog subida manna hwnkhe nwng a jagani sorkarni logi logi thangwi flag twiwi meeting ma thanai, misil ma thanai, yapha ma khoroknai, yapha ma khoroknai je borok hino abo bongni somorthon mannai, hwnkhe se nwng nok mannai, bum mannai, tei baki sujog subida nwng mannai. Amtwi hai chwng nukmani. Kintu chwng tini o jaga ang personally nono sana muchungo je o jaga ang fully chini Tiprasa mane nwng manna nangnai, a jaga tamo party khai tong abo chini nainani dorkar kwrwi. Jesa party phano khai tong bo, bono boni sujog subida bo mannai, bo bini khai khe bono ridi. Thinango hoito ano baksa vote rikha, baksa vote riya, sabo sabo chini party khai, sabo sabo ano vote rikha, bono simi se o sujog subida rina nangnai. A uansukmung agibo ani thani kwrwi, tabukbo kwrwi, ulobo tonglak. Ang personally ani kungthai bara rokno hamjago, Tiprasa rokno hamjago, Tiprasa ni bagwi samung khlainani nongkhorjak. Ang agi kunu rajnitik bodol bai kunu gwdaljak bo kwrwi. Ani 3.5 bochor wngkha rajnitik jibono. O 3.5 bochoro ang nukha, kwbangma borokrok jani party no sotonani muchungo, bo ani party khaiya khe bono chubachu ta khlaidi. Omo hai rok chwng kwbangma khnakha tei nukbo nukha. Phiyaba ang tini jesa party no khai thung, ani Tiprasa rok jodi kunu kebengmungo kwlai tongkha hwnkhe, kunu problem o kwlai tongkha hwnkhe, bono ang puila swkang bo party khai hwnwi ang bono swngla tei swngya, bono ang puila no ani odhikar, ani duty khe ang bono nainani tei bini problem tongkha hwnkhe a problem no solve khainani. Bo oro tamo party khai tong, bo oro sakno vote rino abo ani naharmung ya. Haini bagwi chwng takhuk bukhurok chwng abono para bising rogo, kami rogo chwng tamo nukjak. Ba khali party no hamjaklai, rajniti ni kok no salai, gana gana bini chini jati, attiyo swajon, chini relatives rok bai chwng mwkhang som, khorang som wngma rok chwng nukjago. Chwng 15 October 1949 salo chini Tripura ha merger agreement ni bisingtwi chwng Bharatborsho bai chwng jogdan khlaio. Abono jotono sai mano. Hingke chwng agi o ha si rajani desh tongmani kaisa Maharaja Bir Bikram thwimani yagulo chwng Bharat bai merger agreement habwi chwng tabuk democratic country othoba gonotontro desh o chwng tabuk tongwi tongo. Gonotontro desh o khe vote system tongo, vote ma rilaio tei luku adong swnamlaio. Hingke chwng koi bochor wngkha, 49 ni simi 300 jora, tabuk 2021, 72 bochor choli tongo takhuk bukhurok. Chwng o hani bwsa, o ha chini chwng saiman tongo twi phano chwng buini seleng wngwi samung khlai ma tongo. Tangwi karon chwng thansa kwrwini bagwi. Hingke chwng tini amtwi hai khe mang bisi brum brum, 5 bochor por por khe bisi ba bisi ba por khe vote wngo, election wngo, chwng vote rilaio. Khe 72 bochor wngkha chwng vote rilai mang, rilai mang, MLA montri swnamlaio. Chwng tamo mankha? Chwng tamo mankha? Chwng mankha khoroksa bai khoroksa chwng naisle laimani mankha. Chwng relative khlai tongo, jaiti khlai tongo, bole alada party se khaio, ang bini nogo kunu program bai thangya, ang bini boundary bisingo habya, bo kubuni party khaio. Amtwi khaina chwng tei bwswk buini phano jago chwng khlai tong sinai takhuk bukhurok. Chwng aphuru chwng politics rokno chwng aswk torjakya, chwng thansa tongna nangnai, chini dopha phiyokjakna nangnai, amo chini naharmung tongo. Chwng thinango chwng kunu rajniti borokno aswk torjakya, jehetu vote phaikhe, election phaikhe vote rwna thik tongo, kintu chwng chini bagwi chwng ma uansuknai, karon chini ha khosokjak norok bebak no sai mano. Hingke tamni bagwi chwng o jaga politics tei election phaikha hingke o rajniti no mang torjak laiwi khoroksa bai khoroksa naisilai manlaiya, kok salaiya wnglai tongnai ba. Chwng nugo chini Tripura o phano wngthung, phataro phano wngthung, je kuchuk level ni neta rok, hai khe leaders rok hwnkhe, jesa rajniti bodol phano khai tongo. Borok okra rok bai okra rok malai kha hwnkhe borok kwthalai samung khe kok salai. Kintu chwng tola ni level o, village level o phaikhe, ground level o phaikhe chwng tamo nukjak, bo bai ang kok saya, bo kubuni rajniti bodol khlaio. Hwnkhe okra rok khe je kuchukni leaders rok khe kwthalai mairang thansa, tei thansa khe manwi chalai tongmano. Phiyaba chini tolani chwng je kami tongnai rok khe chwng khe khoroksa bai tei khoroksa naisiklai manlaiya. Tamoni bagwi okra rok se naisiklai tongmano hwnkhe chwng tolani tola tongnai rok bo chwng tongwi mano thansa khe. Chwng bokni bagwi chwng mwkhang song, khorang song wnglai kunu lab kwrwi. Chwng o mentality o uansukmung chwng buphang nangnai tabuk. Tini o jaga Borkathal amchaio o tinta village no twi oro panda. Ang uansugo je Borkathal emon ekta jaga, je jaga khe chini Simna constituency ni bisingo Borkathal khe kaisa rajdhani hai. Nwng nai naidi, Borkathal kaisa bazar, je Borkathal bazar hai Simna amchaio Tiprasani tei kunu bazar kwrwi. Jebhabe ri dogan theke chengwi, bithi dogan theke chengwi, joto manthogo o Borkathal hapio. Ani uansukmung tongo, thinango chwng Borkathal amchaino kaisa subdivision, jemon SDM Mohanpur tongma haino, chwng o Borkathal amchaino ang subdivision office khlainai muchungo. Kwbangma jagao ang ageo sok sakha, tei abono chwng yakarglak. Hwnkhe kwbangma lukurok no comments khaio sao. O Brishaketu MLA song khai borok khe o jaga subdivision SDM office khlai manai. Ani yaphao se buikhumu achai no borok borok subdivision khlai manya. Sabo sa chini borok no sao. Hwnkhe chini samungo bui kebeng kebeng chini borok no jodi omtwi hai khe kebeng tongkha hwnkhe chwng bahai khe chini Tiprasa amchaino chwng chwngsacha khlai manai ba. Haini bagwi chwng porikha ya sari no chwng ang fail wngnai hinwi khe a porikha kunu din chwng pass khlaiya. Haini bagwi chwng confident tongna nangnai, sak sakno poito khlaina nangnai je ang khe kubui kubui de dophano hamjagwi tong, ang khe kubui kubui de dophani bagwi samung khlai tong. Abo je borokni sako poito kwrwi, je borok sudu rajniti no simi hamjago, borok se omo hai kok rok sao. Chwng naio chini hani Tiprasa rok jate chwngsacha, o kubuni amchaini hai chini hani borok rok chini Tiprasa rok bo chwng chwngsacha bai tongnani abo chwng muchungo. Haini bagwi kamio je nok mannai rok taklai je 1,50,000 manlai. Norok joto nok tisadi, kaham khe tisadi, naithok khe tisawi yagwi norok jodi khusi wngkha khe nokni nok paiwi rong tong riwi doka janala thepawi porda rok riwi yagwi nok nok no nugwi je jephuru nokni kha kwchang mani norok je khusi mani aphuru chwng khusi wngnai. Esar chwng khusi wngya. Karon norok no khusi nukha khe se chwngbo khusi. Norok talang norok kaham khe tongkha khe se chini kha bo tongthogo. Hwnkhe chwng tamni bagwi o jaga tini kwbangma chini samung tongo, kwbangma jaga teibo important samung tongo. Haiphano norok bai tini o jaga omo hai khe malai, kunu rajniti meeting ya. Sudu o jaga samo nok man, jesa phano party phano wngthung, CPM, Congress, BJP, IPFT, Tipra Motha, jesa phano wngthung, norok bai malai oro kok salai ma tongo. Abo se asol kok. Hoito Ishwar chwngno muchungna, omo hai khe jora phaikha, chwng joto party no joto yawi, chwng dophano torjaknani obo jora phaikha hinwi ang uansugo. Haini bagwi tini oro norok bai borok kuthum khe malai mankha. Hwnkhe ang daising samani bo Borkathal-no chwng tisamani muchungo. Omtwi hai kheno chwng o Borkathal amchaino chwng ma tisalainai. Abo ang saichung BAC chairman, MDC saichung saichung khe manya. Abo bebak thansa khe joto ni chubachu bai no mannai. Ang joto bwchai ma phainai, ma uansuknai, kwrak khai chwng sak sakno poito khlaima uansuknai je chwngni Borkathal-o chwng Mohanpurni slai phano chwng chwngsacha teibo chwng khlai mano hinwi. Hingke chwngsacha mane, chwngsacha bahai khe wngnai ba, ani nini nok huk kaham khe no chwng chini amchaino bo kaham khai mannai. Chini kamini lama rok, chini kamini twi rok, chini kami amchaini hospital, chini kami amchaini school, jemon Borkathal school, Borkathal school tabuk 12 center khlai rikha chwng. 12 center agi chwng Mohanpuro thangwi 12 porikha rinani ma thango gari rok reserve khailai. Tabuk chwng chini Tiprasa amchai Borkathal kaisa school, o jaga no chwng 12 porikha riwi mankha chini bwsa bwtwi rok. Chwng Borkathal kami bising belai kheno kesep o Borkathal bazar kinani je kami. bisingo agi himnani motoya lama. Hingke chwng puila phuru 2018 o chwng a kami bisingni lama rokno chwng tabuk Agartala ni hai khe abo CC road, chwng pura pakka lama khlai rikha, drain soho. Tabuk motamuti kaham no wngnai hinwi ang uansugo. Hingke chini kami amchaini je light, street light, je solar bai, salni power bai, salo bai charge wngo, horo bai chwngo. Hingke o light rok chwng chini kami bising bisingo rinani chaitogwi tongo. Chini Simna constituency bising prai 250 ta omo hai light tabuk jora bai thepajak kha. Phainai tal rogo teibo thepanai, teibo light phai tongo. Phainai talo hwnkhe tei 100 ta rok phainai. Omo hai khe chwng prai 1200 motamuti thepakha khe chini amchaio bo motamuti horo phano current kwrwi phano chini amchaio motamuti pila wngwi tongnai. Hwnkhe omo hai khe chwng poribesh chwng ma swnamnai. O poribesh no swnamnani bui phai swnamwi phaiglak. Ang MLA saichung bo swnam manglak, abo nwng ang bal khai o poribesh no chwng ma swnamnai. Chwng chini kami amchaini chini chwrairokno, chini cherai bwsarokno chwng kaham swrwngmung ma rinai, kaham sikha ma rinai. Karon chini Tiprasani bisingo khorok bwswk le tongba Agartala o thangwi puisa khoros khaiwi poriwi English medium poriwi doctor, engineer swnamnai. Je rang gwnang borok thangwi tongwi je kisa business khlainairok, kisa chakri khlainairok, master rok thangwi Agartala bara tongo, baksa nok thangwi hajara poribai. Kintu beshirbhag borokno chini lukurok kamio tongjabai. Hingke chini o kamio tongnairok borok porinai ya. Hingke o kamio tongnairok porinairok bagwi poribesh ma swnam. Hingke chini kamini tabuk poribesh bo hai obostha wngwi tongo, abo chwng jotono sai mano, oro teibo bad kwrwi je abo no saronai. Chini bishes khe chwla bwsarok, chwla sikla sokrarok belai no lama hamya o kwlaijak. Abono chwng twrwk twrwk ma mwthaknai, bahai khe mwthaknai, abo phatsa haino wngya. A je lungruk sormani, abo phatsa khe sorokya. Abo twrwk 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 wngwino obo hai khe chini dophani bisingo tabuk kaisa belai kheno selengma singsa, sitra samung, drugs nahalaio, dol tablet chalaio, omo hai kwbangma chini borokrok lama hamya romjak. Khe aborokno chwng bahai khe twrwk twrwk khe chwng hamrinai hinkhe abo chwng nwng ang joto milino ma hamrinai. Chwng okra hinjaknairok chwng chwrairokno ma phwrwngnai. Chwrairok achaima logi logino torwi rogwi bini swrwngthaino swrwng simai. Jora nang bamo. 15 bosor bo sogwino nang at least kaisa chwrai achai sikla soknani, sikla bwsa wngwi nang. Hingke borok tamo nuk cherai phuru simi chini okra, mane chwngno nugwi swrwngo chwrai. Chwngbo agi chini okra rokno nugwino swrwngo. Chini, bishes khe chini okra roknino ang dus hai wngjago. Ang niji sak sakni dus hai wngjago. Ang dus chwng chini kami amchaini jekunu chongni o dogano, bazar o khe chini borok rok khe samung kwrwi hai khe ta phaile thangwi cha nwnglaio, adda rilaio, kok salaio. Ar kok sawi jora thangjak khe waisa waisa tas rok bo nahar thwnglaio. Hingke abo chini chwrai rok school thangma jora rok bo nugo, kiphil phuru bo nugo. Hingke abo rok no chini chwrai rok swrwngo. Emon ki nugo chwng chakri khlainai rok no chwng nugo. Hingke chwng chakri khlainai rok no bahai khe gari bai thang tong phuru bo thangwi, "Oi norok oro tas ta thwngdi," chwrai rok no bo hinwi bahai khe sa. Bini bo to kaisa man sonman jinis tongo le. Hingke abo bo niji bujina nangnai. Bo niji bujiya khe abo chwng phwrwngwi tei wngya. Je borok mokol phiyogwi thumnai bono chwng tei sochai manya ta phuru. Full wall tei sakao tin ba sat de khe tangmano. Abo tangmani jodi rang tong khe nwng mosok khe tangnai jotono hai khe tango. Abo hai khe tangmani ya, gari rok hapya, it rok cement twlangmaya, ekdom kosto ma khe no. Half wall phainai, sakao tin, eko bera tin, sakao tin rijak no tola khe pakka nangnai, joto no tola pakka nangnai. Abo hai mane hwnkhe tola pakka rinai, bera bo tin, nukhung bo tin. Khe tin bo tin jo, o tin ya, pai tongnai je tin ya. Tin kotor khe 5000 kwrak tin ma painai, 0.4 mm, minimum 0.4 mm ma painai. Hingkhe building kisa ma bahai, it bai cement bo bahai, mistri sai ma bahai, didi cholbo. Koto bor 100, mane 15 bosor dhore mistri kortase, ene jano bujo kramai do, amtiya. Tola ni band ma rwnai, a band rom tongdo. Abo srok ni kunu kene bo ma bo ekta tei kaisa no romwi tongo do. Haklai tamo bagwi ba buri nai bo nok no pura sotonwi rom hakhe romwi tonglaijak. Abo bai no tola ni band ma rwnai, janala ni band bo ma rwnai, saka ni band bo ma rwnai. Hwnkhe abo kitingwi nai hakhe khonwi romwi tong tabuk rok. Chini rok no hwnkhe abo khe nok tei baiya ta. Hwnkhe main bo khe norokni nok norok ekdom kaham khe tangna rwdi, mojbut khe tangna rwdi. Chwng khe loi hamya, sorkari nok mankha, abo je sorkari mote thik thak khiklai joto tongya. Kwbangma nok tabuk ani nok manai rok tongya borok. Nok to chwng bai panchayat secretary bai hinjagwi simi je kunu mote tangwi haino slab bai hai khiklai tongo. Tangwi khe bo ano tangthani o bini kostoni rang, boni nok nukhungni rang, aro jephano thepaliya bo. Kon nok scheme khe omo hai khe swnamjak 1,30,000 taka ni nok, abo chwng saphano amo haiya. Survey khai naikha je o eto jonani borokni pakka nok kwrwi, omo hai borokno sainwi nok rwjakha, norok nok tangdi. Tangwi norok no puila tangdi hinwi sabo chwng. Tangwi panchayat secretary office rang naiya naila. 10,000 nagrani, 20,000 nagrani hinwi hinani abo aswk no sai tongo. O scheme khe tamo norokni nok kwrwi sorkar thani call di sogwikha, norok tamo sakha sorkar ang nono, norok nok tangdi, ang nono 1,30,000 taka rwnai. Abo nokni dam ya, ar ang to nok khaimanya, chwng jotono saimano, sorkar saimano. Norokni nijini rang thamnani nangnai. Government tangwi khe nwng jodi nijini rang, norok nijini iko kam, nijini kostoni rang ar thapya khe, ang nok maya rang lak. Chwng buphuru maya rang lak, buphuru kosto khe chwng pun puisu, puisu buphuru kosto khe chwng ani bo chwng maya rang manwi. Chini nijini je ownership wngmani malikana ba phai khe chwng maya rang lak. Chwng Bangla bai Bangla bo datai hinwi ba, ang hai bo borok ba bo. Nwng nok tangwi ang nono ni nok tangwi 1,30,000 taka rwnai. 1,30,000 taka bai nok wngya, 1 lakh khnai, khnai abo sana se chwng phaio. 1,30,000 taka bai je borok ba tongnai je ang khe tangnai je borok nok wngya. Abo to wngya. Musuk so bo, musuk bo so je ba se. Ai ki ba to. Tamo hai tamo. Norok no, norok no tongnai, norok bini bwsa tongnai, busuk bwsa rok tongnai, naithok khe mojbut khe tangnai. 48,000 taka norok rang mankha, nokni rang sinjak sini. Ani office tongma samung rok bar the khaimani. Tini bo buita, miya bo buita, o rok rok kono samung kwrwi. Tamo khe rang khe norok hapha sinjak sini. Norokni nok kasanani sinjak khe sini. Nok tangya mano. Ha? Eko mela thangka, Bogora mela thangka, Bogora mela thangka. Chini borok khe ayang bojoro masa borok sama dol Tulamura bazaro. Dara thani sini masa phai. Chini borok thangko khe abo thani thangbai cycle bai, bu bai, rubber bagan rok ma. Phirok khe mani dol masa bago bagan. Rok no ma. Nok ni nok bo no phi. Nok mojbut khe tangnai. Chwng khe tamo nok tang khe joto o changmani jaga khe nangya sa sinai, nangya pasinai nok o hwnkhe khe aphuru kiri kono ta sinai. Bagla joto Dampurni bazarni dugar khe pasinai. Joto se patla kotor khe pari am tangdi. Nok se sai se sini. Chana bo to tini chana bo khana sai mano nok nok tong tongnai khe. Amo hai tangdi. Nogo se manwi kaham kaham thepadi, nogo se kar kaham thepadi, nogo se sor kaham thepadi, nogo se tin kaham thepadi. Khe chwng khe o je permanent asset rok thepaya nangya jaga o. Chwng kam di kwtal tini paya phano khwna phano khe aro khe chwng bo sina khe nogo khe. Mane a nokni rang bahai khe tani nai mano, bahai khe mano, amtwi aro se kaham khe rang thepai mojbut khe tangnai. Hwnkhe tei